Wow, lihat teman-teman. Di sini kita banyak mainan. Wah, sepertinya mantap-mantap nih. Kita lihat sih satu persatu. Let's go. Wehehe. Lihat teman-teman. Di sini ada kendaraan pemadam kebakaran. Wah, mantap sekali ya. Kita taruh di sini ya teman-teman. Wah, ada mobil molen. Keren sekali. Kita kumpulkan di sini ya. Lihat, ada bus sekolah. Wah, dia berwarna kuning. Mantap ya. Ada truk pasir di sini teman-teman. Wah, warnanya cerah sekali. Dia berwarna hijau. Mantap ya. Kita kumpulkan. Wehehe, ada yang besar dan ada pengeruknya. Ini eskavator pengeruk pasir. Wah, mantap sekali ya. Mari kita kumpulkan. Lihat teman-teman, di sini ada helikopter. Wah, keren sekali. Ini helikopter Pak TNI. Mantap ya. Simpan di sini. Hehehe, ada yang kecil. Ini truk forklift namanya teman-teman. Wah, mantap ya. Mari kita simpan. Wah, yang ini ada mobil putih. Ini mobil polisi militer. Wah, mantap sekali teman-teman. Mari kita simpan. Wow, ini ada mobil go-kart. Wah, mobil balap nih teman-teman. Keren ya. Mari kita simpan. Wih, ada mobil balap lagi berwarna putih. Ini mobil Mustang. Wah, mantap ya. Kita simpan di sini. Wah, ini mobil hijau, mobil balap. Ini mobil Lamborghini. Wah, mantap sekali. Kita simpan di sini ya. Wah, ini mobil balap lagi. Coba kita ambil. Wow, keren. Ini mobil balap F1. Wush, mantap teman-teman. Kita simpan sini ya. Hehehe, rodanya besar sekali. Ini eskavator bulldozer. Wah, mantap ya. Mari kita simpan. Hehehe, lihat, ada truk paket berwarna hijau. Ini truk paket J dan T. Mantap sekali. Kita kumpulkan ya. Wah, ini ada yang kecil. Ini truk pengaspal. Keren. Kita taruh sini. Ini dia ada yang panjang. Ini kereta api Thomas. Wah, mukanya terbalik. Kita benerin dulu teman-teman. Wah, ini sudah kita benerin. Wah, mantap ya. Mukanya udah lurus. Hehehe. Kita simpan sini. Wah, ini ada warna biru. Ini sepertinya truk pasir. Keren sekali ya. Kita simpan sini. Wah, ada lagi. Ini ada yang berwarna oranye. Ini truk sampah. Keren sekali ya. Kita taruh sini. Wow, ini yang terakhir. Ini kereta api eksklusif. Wah, keren sekali. Mari kita simpan. Wah, sepertinya sudah penuh teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Tunggu episode selanjutnya. Bye-bye.